Хөрмәтле укучылар, һеҙҙе Мәжит Ғафуриҙың «Ярлылар йәки өйҙәш ҡатын» повесенән өҙөк тыңларға саҡырабыҙ. Мин тора торған ҡаланың уртаһында баҙар булып, ул баҙарҙың уртаһында бер ерҙә һәр ваҡыт эш эҙләп, эш көтөп тора торған ярлылар була торғайны. Кем ниндәй эш ҡуша, ниндәй хеҙмәт туры килә, улар шуны дүрт күҙ менән көтөп кенә торалар ине. Берәй кешегә утын ярҙырыу, ҡар көрәтеү кеүек ҡара эштәрҙе эшләтергә кәрәк булһа, шул эш көтөп торған ярлылар янына килеп, уларҙың береһен алып китә ине. Бына бөгөн дә улар, ғәҙәттәре буйынса, иртә намаҙ ваҡытында уҡ ризыҡ эҙләп был ергә килеп тулғандар ине. Бөгөн ҡыштың иң һалҡын көнө булып, ҡара халыҡса әйткәндә, төкөрөк ергә төшкәнсе сатлама һыуыҡ, ҡуңырлыҡ сатлама һыуыҡ ине. Баҙарға утын, бесән һатырға килә торған ауыл кешеләре йүгерә-йүгерә аттары менән саналары янына атлайҙар. Тояҡтарына боҙ йәбешеп ҡатҡан аттар йөктәрен тарта алмай ары-бире һелкенәләр. Был аттар асылда ҡара йәки туры булһалар да, тирләп сыҡҡан парҙары өҫтөнә бәҫ булып йәбешкәс, ап-аҡ булып күренәләр. Морондарына һыйыр елене кеүек боҙҙарҙың ҡатыуҙары көндөң рәхимһеҙ һалҡын икәнен күрһәтә ине. Бына шундай һалҡын көндө эш эҙләп сығыусы ярлылар үҙҙәренең йыйыла торған урындарына күптән килеп тулғандар ине. Былар, эш көтә-көтә аптырағас, ике ҡулдарын бер-береһенә килтереп, еңдәре эсенә тығып ҡуйғандар. Ҡулдарында бейәләйҙәре булғаны, өшөмәҫкә тырышып, ике ҡулды бер-береһенә шап-шоп иттереп һуға. Ары-бире йүгерәләр, бер-береһе менән көрәшеп, алышып та киткән булалар. Унан һуң, ҡорт саға, тип, тиҙ-тиҙ генә ҡолаҡ һәм морондарын ышҡыйҙар. Был урында ҡыҫҡа ғына сәкмән кейгән, билен бер еп менән генә бәйләгән, төрлө сепрәктәрҙе, иҫке тулаларҙы йәйеп аяғына ураған, сабата кейгән, сәкмәне ҡыҫҡараҡ булыу сәбәпле тубығына тирәһендәй ҡыҙыл ыштаны күренеп торған һәм көрәген ҡултыҡ аҫтына ҡыҫтырған дер-дер ҡалтырап тороусы Шәриф тигән кеше лә бар ине. Шәриф был ҡаланан йыраҡ түгел, бер ауылда тыуған, бала ваҡытында уҡыу-фәлән күрмәгән, етем ҡалып, шул ваҡыттан бирле рәхәт күрмәй фәҡирлектә үҫкән. Ғүмере буйына ҡара хеҙмәттәр менән генә тамағын туйҙырып көн үткәргән, ләззәт, рәхәттең ни икәнен дә белмәгән бәхетһеҙ бер кеше. Бына бында торған ваҡытта ла уның ике күҙенән ихтыярһыҙ, үҙе лә белмәй торған күҙ йәштәре аға һәм сабалып бөткән һаҡалына тама ла боҙ булып ҡата. Һалҡынлыҡҡа сыҙай алмай ҡалтырана, ары-бире йүгергеләп, әллә ниҙәр уйлап, эш көтә ине. Уның өйөндәге «Атай нимә алып ҡайтыр икән?» тип көтөп ултырған балалары иҫенә төшә. Нисек булһа ла бөгөн ашарлыҡ нәмә алып ҡайтҡыһы килә. Шәрифтең ярлы иптәштәре һалҡынға сыҙай алмай берәм-берәм ҡайта башланылар. Шәриф тә бик ҡайтыр ине, был һалҡында бер минут та тормаҫ ине. Ләкин өйҙә бер ҙә ашарға булмағас, бала-сағалары ас көйөнсә ҡалтырап көтөп ултырғас, нисек булһа ла берәй эш табып ҡайтыуҙы өмөт итә. Иптәштәре таралып бөткәс, Шәриф бик шатланып, «Инде үҙем генә ҡалдым, бәлки берәй эш туры килер», тип торған саҡта бер рус ҡатыны Шәрифтең янына килеп, «Әйҙә, был әйберҙәрҙе күтәреп алып бар әле», тине. Шәриф Аллаға шөкөр ҡылып, ҡатындың әйберҙәрен күтәреп алып китте. Юлда барған саҡта ләззәтле хыял менән, был мәрйә 10 тин аҡса бирерме икән? Әгәр 10 тин бирһә, 2 ҡаҙаҡ икмәк һәм үҙемдең янындағы 1 тинде ҡушып, 3 мыҫҡал сәй алып ҡайтыр инем, тип уйлап рәхәтләнә ине. Шулай 11 тин аҡсаны ниндәй урынға тотонорға кәрәк икәнен уйлап бара торғас, Мәрйәнең тора торған өйөнә барып та еттеләр. Өйгә кереп, әйберҙәрҙе иҙәнгә ҡуйғас, теге Мәрйә сисенеп, кеҫәһенән 12 тин аҡса биреп Шәрифкә тотторҙо. Бына шатлыҡ! Һис уйламағанда 12 тин аҡса бирҙе. Шәриф шатланыуынан ни эшләргә белмәй өйгә ҡарай йүгерҙе. Ҡайтып барғанда үҙҙәренә яҡын лавканан 2 ҡаҙаҡ икмәк менән 1 ҡап шырпы, 3 мыҫҡал сәй алып ҡайтты. Тора торған кескенә фатиры ҡаланың ситендә булһа ла, ул бик тиҙ ҡайтып етте. Шәрифтең ҡатыны Бәҙриямал исемле булһа ла, ярлы булғанға күрә, Бәҙри йәки Бәҙрәш тип кенә йөрөтәләр ине уны. Бәҙри Шәрифкә буйһоноусан һәм уның тормошона өйрәнгән, Шәрифте эшлекле тип ышана торғайны. Оҙон ғына буйлы, ас яңаҡлы, күҙҙәре эскә батҡан өмөтһөҙ генә бер сифатта ине. Өҫтөнә кейгән күлдәгенең 2 еңе аҡ, билдән юғары яғы ҡыҙыл, түбән яғы һарғылт, башына ураған былтыр ураҡ ваҡытында алған яулығы ҡып-ҡыҙыл булғанға күрә, ала кейемле тип әйтерлек ине. Быларҙың 2 балаһы булып, береһенең исеме Гөлйыһан булып,
7 йәшендә, икенсеһе ир бала булып, Хоҙайбирҙе исемендә һәм 4 йәшендә ине. Был ваҡытта Гөлйөҙөмдөң күлдәге таҙа ғына булып, итәге генә йыртылған ине. Сәсе тараҡ юҡлыҡтан, таралмаған һәм сабылып бөткән көйөнсә 2 ҡулы менән тиҙ-тиҙ башын тырнап ала, ялан аяҡ көйөнсә мейес алдында тора ине. Хоҙайбирҙең ыштаны юҡ, ҡап-ҡара күлдәк кейгән, иҙеү бауы ысҡынған, 2 еңен һалындырып, ҡулдарын эскә тығып алған да, башын эйеп, бөгәрләнеп ултырған. Сәсе үҙмәҫбәке менән алынғанға күрә тигеҙһеҙ булып тора. Уның өҫтөнә 3-4 урындан ҡутырлаған башының ҡанаған ерҙәренә ҡағыҙ йәбештерелгәйне. Аталарының был нәмәләрҙе алып ҡайтҡанын күргәс тә, аслыҡтан ағарған йөҙөндә шатлыҡ, эскә батҡан күҙҙәрендә тереклек әҫәре күренде. Улар аталары алып ҡайтҡан нәмәләр янына йүгереп килеп, тотоп ҡаранылар. Бына көткән рәхәттәре булған сәйҙе эсергә ултырҙылар. Бәҙри баяғы 2 ҡаҙаҡ арыш икмәген ҡулына алып, 2 ҙур ғына телем киҫте лә Шәриф алдына, бер телемде үҙенең алдына ҡуйҙы. Был ваҡытта бөтәһенең дә күҙе шул 2 ҡаҙаҡ икмәктә ине. 4-нсе телемде киҫте лә уртаға бүлеп, береһен Гөлйөҙөмгә, яртыһын Хоҙайбирҙегә бирҙе. Ҡалған ни эшләтергә белмәй ҡулында тотоп торған саҡта Шәриф: «Етәр инде, белмә, кис ашап ятырлыҡ ҡалһын. Әллә бөгөн эш табып була, әллә юҡ. Бар саҡта бүрелә, юҡ саҡта шүрелә торорлоҡ ярамаҫ, аҙыраҡ, ҡыҫынҡыраҡ ашарға кәрәк», тине. Хоҙайбирҙе икмәкте ҡулына алғас, бик шатланып, ашарға ла, ашармаҫҡа ла белмәй, арлы-бирле ҡулында әйләндереп ҡараны. Бына минеке күберәк тигән төҫлө Гөлйөҙөмгә күрһәтте. Бәҙри әллә ҡайҙан алып ҡайтҡан бер киҫәк шәкәр иҙе иҫенә төшөрөп, ҡуйған еренән алды ла 2-гә бүлеп, яртыһын Шәрифкә бирҙе. Ҡалған яртыһын тағы 2-гә бүлеп, яртыһын үҙе алды, яртыһын тағы 2-гә бүлеп, береһен Гөлйөҙөмгә, береһен Хоҙайбирҙегә бирҙе. Шәриф тағы кәсеп эҙләп китер өсөн сабатаһын алып, сепрәктәрҙе урап кейенергә кереште. Шәриф сығып киткәс, Бәҙри ҡалған сәйҙе эсеп ултырғанда, күрше фатирҙа торған Шәйех исемле кешенең ҡатыны Йәмилә килеп инде. Йәмиләнең ҡиәфәте, тормошо бик ауыр хәлдә, донъяның бөтмәҫ мәшәҡәттәрендә икәнлеген белдертеп тора. Уның төҫө һарғайған, күҙҙәре эскә батып кергән, өҫтөндә иҫке генә күлдәк, башына йыртылып бөткән яулығын ураған һәм аяғына туҙып мыйыҡтары сыҡҡан сабатаһын кейгән ине. «Иҫәнмеһегеҙ әле?» — тине ул. Бәҙри: «Әле арыубыҙ», — тине лә сынаяҡ аҫтына сәй ҡуйып, уның алдына ҡуйҙы. Шәриф күп тә йөрөмәне, бәхетенә эш тапты. Бәхет бер асылһа асыла икән, ул утын ярырға кереште. Аллаға шөкөр итеп, ысын күңел менән яра. Айырыуса хужа килгән ваҡытта бик уңған һәм эшлекле икәнлек белдереү өсөн ялтырап йөрөй. Әүәлдә ярылған утындарҙы хужаға күрһәтеп: «Быны бик эре итеп ярғандар, ахыры бер ҙә эшрәтеп белмәгән кеше ярғандыр», тип һөйләнә. Шәриф айырыуса бер ләззәт менән: «Был кеше 40 тин бирмәҫ микән? Бәлки бирер. Күптән бирле ит ашаған юҡ. Берәр 20 тинлек ит алып ҡайтһам, 20 тин ҡала. 20 тиндең 5 тинен көмөшөнә туҡмас он алһам, унан да 15 тин артып ҡала. 15 тингә 5 ҡаҙаҡ икмәк алып ҡайтһам, бына байлыҡ», тип уйлай. Хужа ҡанескес һаран түгел икән. Шәриф уйлағанса, 40 тин көмөш хеҙмәт хаҡы биреп, яҡшы ярған өсөн 5 тин өҫтәп ҡуйҙы. Ул ваҡытта шулай икмәк, сәйҙән артып ҡалған 15 тин аҡсаһын урын таба алмай, нисек булһа ла тотоноп бөтөп ҡайтырға тырыша ине. Мәҫәлән, бер көн артып ҡалған 5 тин аҡсаһына нимә алырға белмәй, күҙенә күренгән иҫке тимер киҫәктәрен алып ҡайтҡан. Был ваҡытта ла уның ҡорған планын теге артыҡ 5 тин боҙҙо. 15 тингә нимә алырға кәрәк тип, юл буйына уйлап барҙы. Аҡсаһы булһа, урын табыла икән. Шәриф тә 5 тингә урын тапты. Сөнки бер байрам булғас булһын тип, 5 тинлек шәкәр алып ҡайтырға ҡарар итте. Баҙарына кергәс, бик иркен, бик ҡурҡыуһыҙ һөйләшә, бик ныҡ һатыулаша башланы. Аҡса булғас, ниңә иркен һөйләшмәҫкә? Ҡарап тороп, бик һимеҙ ерҙәренән 15 тинлек эсәк ҡатыш ит алып ҡайтты. Ҡайтып барғанда юл өҫтөндәге лавканан 5 ҡаҙаҡ икмәк, сәй, шәкәр алғандан һуң тағы 7 тин аҡсаһы артып ҡалды. 5 тиненә 10 алһа, 2 тин аҡса тағы артып ҡала. Бына бөтмәҫ аҡса. Инде Шәриф өйгә ҡайтып барғанын күрһәгеҙ, гүйә бөтә донъяға хужа булған. Уның өйҙә кис ашарға ҡалдырған аҙыраҡ икмәге лә бар ине. Шәриф бик ҙур эш бөтөрөп ҡайтҡан кешеләрсә ҡыланып, аҡрын ғына сисенеп ултырҙы. «Самауыр ҡуйыр кәрәк, иркенләп сәй эсәйек», тине.
Шул минут гөрөлдәтеп, Бәдри ҡаҙан аҫтына ут яғып ебәрҙе. Самауырға һыу һалып ҡайнатырға ҡуйҙы. Гөлйөҙәм менән Хоҙайбирҙе айырыуса шатлыҡ менән уйнап йөрөйҙәр. Бына былар шулай шатлыҡ менән торған саҡта бишмәт тотоп Йәмилә килеп керҙе. Ләкин Йәмилә бик ҡайғылы, күңелһеҙ ине. Уларҙың өҫтөндә һике өҫтөндә тулып ятҡан ит, икмәктәрҙе күргәс, хәсрәте айырыуса артты. Минең ирем дә ошо Шәриф кеүек булһа, нисек рәхәт булыр ине, тигән фекергә килде. Йәмилә шул һалҡын көндө 3 чаҡрым ергә йәйәү барып ҡайтҡан, юлда 2 бит алмаһын өшөткән, бер нәмә лә алып ҡайта алмаған. Уның өҫтөнә ире Шәйх иртән сығып киткәндән, әле һаман ҡайтмаған. Бында күп кереп йөрөй тип әйтерҙәр төҫлө булғанға күрә, бик тартынып ҡына Йәмилә ҡыйыр-ҡыймаҫ ҡына бөгөн генә алып торған бишмәтте бирҙе лә самауырға күмер һалып торған Бәҙригә ҡараны. Шул ваҡыт Шәриф эшлекле ирҙәр төҫлө тышҡа сығып китте. Бәҙри тиҙ генә икмәкте ҡулына алып, бер телемде киҫеп алды ла: «Ана, өйөңә алып ҡайтып аша», тип Йәмиләгә бирҙе. Ул хушлашып сығып китте. Улай самауыр ҡалтырай башлағас, Бәҙри сәй һалды һәм бик күңелле итеп сәй эсергә ултырҙылар. Өйгә бик күңелһеҙ һәм ҡайғылы һүрәттә ҡараңғы төшә башланы. Яндырырға лампаның кәрәсине бөткән. Шулай булһа ла, ҡараңғы булды тип, уларҙың бер ҙә иҫтәре китмәне. Улар өй яҡты түгел тип ҡайғырманылар. Улар һәр көн шулай, ҡараңғы өйҙә ултырып, усаҡтан ғына сыҡҡан ут яҡтыһы менән ҡәнәғәт булып өйрәнгәндәр. Ҡараңғыла ултырыу уларҙың күңелдәренә артыҡ ауырлыҡ килтермәй. Лампа булмағанлыҡтан уларға етешмәгәнлек булып та күренмәй башланы. Бөгөнгө аш бешереү шатлыҡтары бөтә хәсрәттәрен юя ине. Бик ҡараңғы ҡәбер һүрәтендәге торған өй быларҙың күҙенә йәннәт булып күренә. Ҡаҙанда ҡайнаған иттәр әллә ниндәй хистәр бирә. Уның гөрләп күтәрелгән һәм бөтә өйгә таралған быу парҙары уларҙың танауҙарына кереп шатландыра. Ҡаҙандан һәм самауырҙан сыҡҡан быуҙарҙы ишектән кергән һалҡынға ҡушылып, өйҙө бер томан хәленә килтерә ине. Бәҙри сәй эсеп бөттө лә, ҡамыр баҫып, туҡмас киҫергә кереште. Гөлйөҙәм бик кәйефле булып әсәһенең туҡмас киҫкәнен ҡарай. Хоҙайбирҙе усаҡ янында әллә ни эшләп мәшәҡәтләнә, кескенә сыбыҡ алып, бер башынан тотоп, бер башына утҡа яндырып, тиҙ-тиҙ генә әйләндереп: «Ҡара әле, Гөлйөҙәм, уҡа ҡара», тип ҡысҡыра. Шәриф ата булғанға күрә, балаларҙы ҡарап ҡына ята. Бына аш та беште. Көтөп алған шатлыҡтың нәтижәһе яңы килеп етте. Бәҙри, итте һоҫоп алғас, туҡмасты ҡаҙанға һалып бешерҙе лә бер иҫке табаҡҡа һоҫоп ҡуйҙы. Бысаҡ тотоп көтөп ултырған Шәрифтең алдына баяғы сәй эскән ваҡыттағы ашъяулыҡты килтереп йәйҙе. Табаҡты килтереп ултыртҡас, тирә-яғына ҡалаҡтарҙы теҙеп сыҡты. Гөлйөҙәм ҙурыраҡ булғанға күрә, әсәһе менән бергә табаҡтан ашаны. Хоҙайбирҙе сүмескә һалып бирҙеләр. Туҡмасты тауыш-тынһыҙ ғына ашап бөттөләр. Бәҙри, итте һоҫоп алып, табыусының алдына килтереп ҡуйҙы. Шәриф бысаҡты ҡулына алып ит турай башлағас, һәммәһе уның ҡулына ҡарап ҡалдылар. Уның һәр бер хәрәкәтенә, ҡулынан киҫелеп төшкән иткә ҡарап ҡына торалар ине.